Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Seuteulah lôn tuan pujoe Allah, meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diikuti kepada seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian ban bandum, kata takzim dan kemuliaan ulôn tuan kepada Aba, kepada Abi Zahrul, kemudian kepada Abiya, kepada ayah, serta seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir pada rumoh Allah yang berbahagia nyoe. Kemudian yang ulôn tuan hormati seluruh jamaah akad nikah. Kemudian yang paling istimewa kepada droeneuh calon-calon linto baru yang insya Allah padub-padub boh saat treuk akan neurobah warna kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari yang dasarnya kehidupan sidroe dan tanggong jaweueb untuk droe keudroe. Insya Allah setelah akad ijab nikah eunteuk, droeneuh ka neurobah warna udeb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka neubri tanggong jaweueb. Hadirin sidang jamaah akad nikah serta calon linto baru yang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana biasa, sigohlom geutanyoe laksanakan akad nikah, kamoe rasa na peunteng bacut kamoe peugah haba sipatah dua. Mungken haba nyoe na manfaat, jeuet keu peuingat serta jeuet keu meuneumat buat kamoe nyang peugah pada khususnya, kepada geutanyoe sidang jamaah akad nikah pada umumnya, dan kepada droeneuh calon linto baru pada khususnya, dan paling istimewa keu droeneuh calon-calon linto baru. Teungku-teungku para hadirin sidang jamaah akad nikah serta calon linto baru yang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap geutanyoe yang punya keinginan untuk geutanyoe meurumoh tangga, kamoe-kamoe nyoe nyang ka lheueh meurumoh tangga, serta ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh gagal di dalam rumoh tangga, nyoe pasti mempunyai keinginan yang sama, harapan yang saban. Semoga keluarga yang akan geutanyoe bina, yang teungoh geutanyoe bina nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala bak neutakdir menjadi saboh keluarga yang bahagia, keluarga yang teuntram damai, keluarga yang dalam bahasa agama geukheun deungon keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Akan tetapi, sidang jamaah akad nikah serta calon linto baru yang mulia, kon banmandum geutanyoe harapan itu neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon bukti geutanyoe kalon, mantong le di antara saudara-saudara geutanyoe di teungoh perjalanan rumoh tangga geutanyoe harus kandas. Deungon bukti geutanyoe kalon leumpah le trok kasus-kasus u kantô KUA, bahkan berakhir keudeh eunteuk bak mahkamah syariah. Itu sebagai bukti bahwa harapan mereka untuk udeb bahagia dalam rumoh tangga, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana neubri. Terlepas nyan mandum adalah garéh dan takdir nyang ka lheueh neuatô oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap geutanyoe hamba, wajib untuk geutanyoe usaha pakiban cara alternatif teuh nyang harôh lôn piléh, usaha pakiban nyang harôh lôn peulaku, jalan teuh nyang harôh lôn tempuh. Semoga keluarga nyang teungoh lôn bina, nyang akan geutanyoe bina nyoe, beutôi-beutôi menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang tenang damai, keluarga keluarga-keluarga yang bisa dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nyan, sidang jamaah akad nikah yang mulia, pada kesempatan yang udép nyoe, ulôn tuan ingin ulôn tuan ci coba pada padum boh konsep, di mana dengan konsep nyoe merupakan salah saboh jalan, salah saboh usaha untuk geutanyoe bisa udép bahagia di dalam proses geutanyoe meurumah tangga. Teungku-teungku para hadirin, sidang jamaah akad nikah serta linto barô nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Konsep geutanyoe untuk bahagia dalam rumah tangga hana that deuh. Dan semua geutanyoe na potensi untuk tamiliki kesempatan untuk bahagia di dalam rumah tangga. Cuman tergantung apakah diri geutanyoe tatem cok kebahagiaan nyan atau geutanyoe biarkan kebahagiaan itu berlalu begitu saja di dalam rumah tangga geutanyoe. Teungku-teungku para hadirin, sidang jamaah akad nikah serta linto barô nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takhallus, ikhlas karena Allah Subhanahu wa Taala semata, nyoe adalah merupakan konsep pertama di dalam geutanyoe membangun rumah tangga. Oleh karena nyan, jadikan ikhlas itu adalah sebagai fondasi awal. Jadikan keikhlasan itu sebagai langkah awal untuk droeneuh meurumah tangga. Artinya, droeneuh bangun rumah tangga dengan sidroe gadis, droeneuh ci coba bangun hubungan dengan sidroe aneuk dara, bukan karena siapa-siapa, bukan pula karena apa-apa, tapi tok karena Allah Subhanahu wa Taala. Karena dari keikhlasan nyan kheueh Allah Subhanahu wa Taala akan neupeutimoh rasa tahabbub, rasa cinta gaséh kepada pasangan. Karena dari mereka-mereka yang ikhlaslah akan timoh rasa gaséh kepada pasangan. Watée ketika gaséh kepada pasangan ka neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala, hikmah yang terbesar yang bisa geutanyoe dapati, kita akan bisa untuk tateurimong pasangan geutanyoe dengan kondisi kekurangan. Akan mampu geutanyoe tateurimong pasangan geutanyoe dengan kondisi apa adanya. Kita tidak pernah menuntut pasangan geutanyoe untuk menjadi sosok-sosok yang sempurna di dalam rumah tangga. Akan tetapi yang ada, geutanyoe selalu berusaha droe teuh. Meunyoe droeneuh pada uroe nyoe sebagai sidroe lakoe, hantom pernah neutuntut bahwa istri droeneuh, dara barô droeneuh beumeunjadi ureuëng-ureuëng nyang sempurna dalam rumah tangga. Pakon? Karena geutanyoe yakini pada uroe nyoe kesempurnaan itu adalah milik Allah. Sementara pasangan droeneuh adalah hamba Allah, otomatis kesempurnaan itu tidak pernah ada. Namun demikian, droeneuh sebagai sosok sidroe calon suami pada saat nyoe dan siat treuk akan neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala menjadi sidroe suami, akan selalu berusaha, berusaha, dan berusaha untuk menjadi droeneuh sebagai sidroe ureuëng nyang sempurna di mata pasangan. Akhirnya, akan neupeutimoh rasa cinta gaséh oleh Allah Subhanahu wa Taala di antara droeneuh bandua, nyoe kon cinta gaséh sabun mandi kheun awak nyoe. Cinta gaséh sabun mandi semakin lama semakin hilang wangi. Tapi kiban cit, cinta gaséh droeneuh nyang akan neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah cinta gaséh SPBU. Watée takalon, watée phon iteubiet lumbôi kosong. Óh lheueh nyan tapeutreb, peutreb, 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 hingga cukup le iteubiet meteran bahwa meutamah cinta gaséh geutanyoe keupada keuluwarga, kon cinta gaséh lampu simpang peuet. Karena pakon? Pada uroe nyoe meukeumat gaséh droeneuh, wahai teungku calon linto barô deungon sidroe gadis pada uroe nyoe tok ngon gara-gara saboh seubab. Teuh, yaitu istri. Alhamdulillah, padum-padum boh saat treuk ka meutamah saboh seubab treuk akan menjadi ummi daripada aneuk-aneuk geutanyoe. Istri tamah ummi daripada aneuk. Hana treb keumudian ka meutamah, leubeh-leubeh meunyoe inong neubri rahmat oleh Allah. Ka jeuet keu istri tamah ummi, ka jeuet keu matuan daripada sidroe meulintée. Hana treb keumudian ka meutamah lom, neubri cucoe lé Allah. Sama deungon seumaken treb peuet boh seubab meuikat cinta gaséh droeneuh. Dasar phon peurumoh, tamah ummi daripada aneuk, tamah mertua daripada meulintée, tamah sipuet treuk masyik dari cucoe. Hana alasan untuk kureueng gaséh droeneuh keupada keuluwarga. Nyan meunyoe droeneuh bangun rumoh tangga droeneuh deungon dasar keikhlasan. Hadirin sidang jamaah akad nikah serta calon linto barô nyang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nyan, itu tahabbub nyang pernah neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada keikhlasan. Nyang keudua, droeneuh hikmah nyang neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, droeneuh akan mampu memberi tanggong jaweueb nyang maksimal keupada sidroe peurumoh. Tanggong jaweueb droeneuh deungon neumita rezeki nyang haleue, tanggong jaweueb droeneuh deungon neubi teumpat tinggai nyang aman harta, nyang aman jiwa keutika droeneuh hana di sampéng, dan tanggong jaweueb droeneuh seulalu neubi peundidikan agama keupada peurumoh, dan nyang peunteng tanggong jaweueb droeneuh sibagai sidroe lakoe menjaga keuluwarga daripada apui nuraka. Nyoe kheueh sosok-sosok suami nyang saleh terhadap keuluwarga. Karena kebahagiaan geutanyoe dalam donya, menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah saboh an takuna zaujatuhu salihatan. Kita memiliki pasangan udép yang saleh, nyan adalah untuk droeneuh ciptakan kebahagiaan dalam rumoh tangga, ciptakan droeneuh adalah ureuëng-ureuëng nyang saleh. Teuh ureuëng nyang saleh, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," ureuëng-ureuëng yang mampu menjaga dirinya dan keluarganya daripada api nuraka. Itu adalah tanggong jaweueb droeneuh. Tanggong jaweueb nyoe han akan mampu droeneuh berikan kepada keluarga meunyoe kon berlandaskan keikhlasan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Teungku-teungku para hadirin sidang jamaah akad nikah serta linto barô nyang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, konsep yang selanjutnya untuk bahagia dalam rumah tangga adalah syukur. Tasarruful abdi ma an'amallahu bihi li ajlihi, mempergunakan rahmat dan nikmat yang telah diberikan oleh Allah pada tempat semestinya. Nyoe adalah sebagai bentuk syukur droeneuh. Nyang peureulée droeneuh yakini bahwa dara barô nyang siat treuk akan geuakad nikah keupada droeneuh, kon droeneuh mantong nyang jak lakée. Leumpah le teungku-teungku nyang laén, gurée-gurée nyang laén, pemuda-pemuda nyang laén nyang leubeh ganteng, nyang leubeh segala-galanya daripada droeneuh ka trok keunan, tapi alhamdulillah geutulak mandum. Pakon geupiléh droeneuh sebagai calon linto. Nyan adalah rahmat yang Allah berikan kepada droeneuh. Oleh karena nyan, pergunakan rahmat itu pada tempat semestinya sebagai bentuk syukur. Keupeue? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala neutamah ateueh rahmat dan nikmat nyan. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Geutanyoe khawatirkan, meunyoe droeneuh hana neusyukur nikmat, nyan nikmat rahmat nyang ka neubri lé Allah, dara barô nyang ka neukirém lé Allah keupada droeneuh pada uroe nyoe, hana neujaga, hana neupeutimang, neutiek-tiek beuh, nyoe siap-siap dara barô nyan akan geujak ho laén, akan trok u kantô KUA, akan trok mahkamah syariah, akhirnya ikeue mata neugadôh. Nyoe hati-hati teungku linto barô. Donya uroe nyoe kon donya jameun. Meunyoe hana neusyukur nikmat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Oleh karena nyan neupeutimang beugét. Cara peutimang dara barô mudah that-that teungku linto. Nan teuoh cara peutimang teungku dara barô? Mangat that-that. Ubé ôk sagai. Bék sagai neuthok-thok até geuh. Meunyoe até hana neuthok, nyoe adak neuwoe droeneuh hana neupuwoe sapeue, insya Allah aman. Adak pucôk-pucôk geureundong jeuet geupeulemak dara barô droeneuh. Leubeh-leubeh ureuëng dayah nyang ka biasa geumagun. Tapi meunyoe ka neuthok até geuh, nyoe dong beukong, sapeue kon. Karena meunyoe até hana teuthok, adak tatayamom hai bu ngon bu hana kuah, leupah tapajoh. Karena mangat pajoh bu kon bak mangat teumon, mangat pajoh bu bak mangat até. Nyan harôh geutanyoe akui. Meunyoe até teungoh mangat, dumpeue béreh. Tapi meunyoe até lagi galau, sapeue kon. Maka mudah that. Cara peutimang dara barô sipeue sagai, bék neuthok-thok até geuh. Meunyoe até hana neuthok, nyoe dumpeue béreh. Nyan sagai. Nyan ingat beugét. Tapi meunyoe até geuh ka neuthok, adak gunong méuh neupuwoe, kon bak ureuëng inong. Ho ka teungku hana i rumoh, geuteupeue-teupeue teungku ka na i rumoh nyang laén. Gunong méuh neupuwoe, kon bak ureuëng inong. Tapi meunyoe droeneuh na sajan, droeneuh seutia, alhamdulillah, adak neuwoe droeneuh, hana neupuwoe sapeue pih. Insya Allah, beres masalah. Nyan sagai konsep. Nyan sebagai salah saboh daripada cara peutimang ureuëng inong. Hadirin sidang jamaah akad nikah serta linto barô yang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian konsep yang selanjutnya adalah sabar. Sabar nyoe merupakan pageue nyang cukup rayeuk untuk keutuhan rumoh tangga droeneuh. Hana yum atra nyang laén meunyoe saba hana. Tapi meunyoe saba rayeuk that droeneuh peugah dalam rumoh tangga, nyoe kheueh nyang menjamin keutuhan rumoh tangga droeneuh. Memang meunyoe dalam 2 buleuen nyoe hana peureulée saba. Karena dalam 2 buleuen nyoe dumpeue paih. Nyoe teungoh barô-barô nyoe dumpeue meusaneut. Ya. Ndak peugah, Teungku, tuan na kalon bunoe kapai ié jeuet phe, beutôi deh. Nyan meunyoe lam 2 buleuen nyoe dumpeue bereh. Peue nan teupeue dek hana lôn teupeue. Lôn pih na lôn kalon di keudè bunoe si botak beurambot gondrong, beutôi Teungku. Nyoe meunyoe lam 2 buleuen nyoe, pajan sit peureulée butuh saba dalam perjalanan rumoh tangga? Ih, i teungoh-teungoh treuk. Kira-kira kana sinyak saboh, nyan nyang peureulée saba. Meunyoe inoe sapeue hana dumpeue bereh. Maka saba nyang lôn tuan peugah nyoe, nyoe sebagai pageue nyang cukup kong untuk keutuhan rumoh tangga droeneuh. Akhirnya, kamoe sebagai aduen droeneuh, sebagai gurée droeneuh, sebagai rakan droeneuh, pada uroe nyoe ka kamoe beuh watée untuk peue? Untuk droeneuh meunikah. Terbuang watée kamoe pada uroe nyoe untuk droeneuh meunikah, kamoe bahagia pada uroe nyoe. Tapi nyang peureulée droeneuh ingat, wahai Teungku linto barô, terbuang watée kamoe singoh di kemudian hari untuk droeneuh dalam masalah, kamoe sangat-sangat kecewa. Nyoe terbuang watée gurée-gurée droeneuh, aba dam deh hana muho ka leupah neujak. Meunan cit Abia, meunan cit Abi Darul, meunan cit Ayah. Cukup le kesibukan. Lôn tuan secara pribadi pih, padahai na program jak u Lhok bunoe ngon ureuëng nyoe. Tapi bak tapike keu peukara ureuëng nyoe takorbankan. Dumna ka teubeuh watée. Nyoe terbuang watée kamoe nyoe payah droeneuh bayeue. Kamoe lakée bayeue kon ngon péng. Beunayeue di ateueh gadôh watée kamoe, hék kamoe, apah kamoe bak uroe nyoe, wahai adoe-adoe lôn. Bék neubayeue ngon péng, tapi neubayeue-lah keu kamoe. Droeneuh beubahgia dalam rumoh tangga. Droeneuh beudamai dalam rumoh tangga. Droeneuh beuna meuáh-peumeuáh dalam rumoh tangga. Dan droeneuh beusaléng meungerti kondisi dalam rumoh tangga. Nyoe kheueh sibagai beunayeue ateueh hék kamoe pada uroe nyoe, ateueh hék gurée-gurée droeneuh pada uroe nyoe. I kamoe hana meulakée beunayeue ngon péng. Óh kamoe deungoe mantong droeneuh bahagia dalam rumoh tangga, di keumudian hari nyan i kamoe cukup bahagia pada uroe nyoe. Nyan harapan nyang paleng rayeuk kamoe pada uroe nyoe, untuk droe-droeneuh, wahai adoe-adoe kamoe nyang meujadi linto pada uroe nyang beubahgia nyoe. Oleh karena nyan sigoe treuk, uroe nyoe kamoe cukup bahagia. Pakon? Karena uroe nyoe droeneuh meunikah. Kamoe meulakée bak droeneuh, jangan pernah droeneuh peukeucewa kamoe. Seandainya dalam perjalanan rumoh tangga droeneuh singoh dalam masalah. Tapi kiban cit, uroe nyoe kamoe bahagia gara-gara droeneuh meunikah. Neupeubahagia kamoe sigoe treuk. Bak pajoh? Si akikah. Uroe nyoe kamoe bahagia bak meunikah, sigoe treuk neupeubahagia kamoe bak pajoh si akikah. Cara neumita. Uroe nyoe tanggai 25 buleuen Sikureueng 2016. Uroe nyoe kamoe sibok bak meunikah. Sigoe treuk kamoe tunggée droeneuh tanggai 25 buleuen Sikureueng 2016, i kamoe beukana informasi ka jeuet pajoh si akikah. Cara neumita. Beulagée Sido Hamid ngon Siti Hasnah. Meunyoe han jeuet lôn ceuet ngon reunong buloh, lôn dong di jiôh lôn peuphö geulawa. Nyang si akikah beumeureumpok pajoh. Nyan sibagai harapan kamoe pada uroe nyang berbahagia nyoe. Moga-moga nyoe na manfaat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala dari ulôn tuan, ulôn tuan lakée meuáh meunyoe na keusalahan dan terima kasih atas segala perhatian. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Al-Mukarram Walid yang telah menyampaikan wejangan kepada kita semua. Semoga apa yang disampaikan tadi dapat menjadi wejangan dan pijakan kita dalam membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Agenda selanjutnya, akad nikah dan peusijuek yang akan ditepungtawari oleh Al-Mukarram Yang Mulia Aba. Kepada Al-Mukarram Yang Mulia Aba, kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amaran nikaha wa harrama sifah. Alladzi ja'alan nikaha nasaban wa sahran. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala khatimil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina sunnatihi wa hudahu ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ahutsukum ala ta'atih. Wattaqullaha haqqa tuqatih. Fa inna taqwa amrullah wa wasiyatul anbiya'i wal mursalin wa a'malus salihin. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Puja dan syukur mari sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mantong neubri kesehatan, kesempatan, dan kesepahaman kepada geutanyoe banmandum, sehingga jamé kamoe dari kedua belah pihak, dari calon mempelai telah dapat berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Seulaweuet dan saleuem mari pula geutanyoe sampaikan kepada junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kepada para sahabat, dan juga kepada para ulama semenjak dari awai sampai kepada para ulama yang mantong neubri panjang umur oleh Allah Subhanahu wa Taala, udeb bersama geutanyoe di zaman yang akhé nyoe. Yang ulôn tuan muliakan, Al-Mukarram Abu, kebetulan beliau na halangan, sehingga neupercayakan kepada ulôn tuan untuk menerima wakilah daripada 10 droe wali dari masing-masing calon dara baru yang telah geupercayakan kepada ulôn tuan untuk melangsungkan akad nikah bak uroe yang berbahagia nyoe. Yang ulôn tuan muliakan, Abi, Abia, ayah, dan walid yang bertindak, yang telah memberi sepatah kata nasihat kepada aneuk-aneuk geutanyoe bunoe, dan juga kepada seluruh para dewan guru, dan juga ucapan selamat datang daripada kamoe kepada seluruh para wali dan seluruh perangkat desa selaku daripada rombongan masing-masing calon mempelai yang telah berhadir bak uroe yang berbahagia nyoe, yang insya Allah hana membawaki kepada kureueng kehormatan kamoe kepada saudara-saudara teungku-teungku banmandum dengan tidak kamoe sebutkan satu persatu. Dan, ya, terakhir sekali, ya, ucapan selamat kepada aneuk kamoe, yaitu na bak uroe yang berbahagia nyoe na 10 droe. Ya, sebagaimana apa yang ka lheueh disampaikan oleh walid yang memberi tausiah bunoe di samping nibak nyan, ya, juga kamoe informasikan, nyoe dasar, karena lôn tuan kalon bak walid yang dari KUA, berarti yang peugöt buku nikah hanya lhèe droe, peugöt buku di Samalanga. Kemudian kamoe ka lheueh meusampaikan cit, mudah-mudahan KUA, dari KUA masing-masing, sesuai dengan kebiasaan nyoe, karena kamoe ka lheueh kamoe sampaikan kiban cara, meunyoe hana geubi rekomendasi untuk tapeuteubiet buku nikah dari KUA Samalanga, kamoe mengharapkan kepada KUA setempat untuk apakah geuhadir droe geulangsong KUA keunoe bak teumpat acara geutanyoe, ataupun geukirém naeb, geukirém geulantoe. Ataupun memang, ya, kamoe juga saling mempercaya bahwa sebagaimana kebiasaan, bahwa pelaksanaan nikah yang kamoe lakukan di sinoe adalah setelah memenuhi persyaratan dokumen pernikahan. Jadi, nyoe peureukeun meunyoe nyang ka na hadir, sigoe teuk kamoe ucapkan terima kasih kepada KUA dari masing-masing calon mempelai ataupun yang mewakili. Ya, dan lagèe haba nyan, mari saling mempercaya bahwa kamoe dengan ka troh wali keunoe dan ka lheueh kamoe anjurkan nyang lagèe bunoe, mudah-mudahan seluruh dokumen pernikahan, administrasi pernikahan sudah kamoe anggap selesai dan juga telah sama-sama geutanyoe persaksikan penyerahan mahar antara dari pihak linto barô kepada pihak dara barô. Dan untuk selanjutnya, lôn tuan tanyong kepada panitia, apakah urutan deretan linto barô nyang ka geuduek sesuai dengan bak yang tertulis? Ka sesuai. Alhamdulillah, ka sesuai. Hai, karena tanyoe na 10 droe, jadi dalam pelaksanaan akad nikah, dalam akad, mari sama-sama geutanyoe untuk taperhatikan dan sama-sama geutanyoe mandum yang berhadir pada uroe yang berbahagia nyoe menjadi saksi dalam akad yang ulôn tuan laksanakan siat teuk. Mudah-mudahan akad yang geutanyoe lakukan bak uroe yang berbahagia nyoe Pertama sekali lé, beu sesuai dengan petunjuk yang telah sama-sama geutanyoe ketahui, yaitu yang diinginkan oleh agama geutanyoe, dan juga lagée haba bunoe, mari geutanyoe berharap dengan sempurnanya pelaksanaan pada uroe yang berbahagia nyoe akan neubri kesempurnaan lé Allah sampai ajal tiba geutanyoe. Mudah-mudahan bermanfaat kepada geutanyoe dan juga pertama sekali kita harapkan akan bermanfaat kepada khususnya bak uroe yang berbahagia nyoe untuk 10 droe aneuk geutanyoe yang kana di hadapan geutanyoe bersama.